Hello, uncle. Good morning. Te, hello. Hello. Bujor uncle ekku? Bujongor. Accha. Te mui tore call gocchonge olode ekkan pijor guribar lai. Je gelle hille Eastern Today Dharmapurot, Dharmapur Part 2 gamuro. Je nahi Eastern Today statement de. Mane te Santi Mohan Chakma. Santi Mohan Chakma, yes, yes. Te siyen je mane te statement de, se statement an do CDFI against ot pere, CDFI re dhomki de dokke gurinei mane te allegation lageye. Hono hissu victim unor concern nei guri mane te mane CDFI mane false complaint gore gurinei singuri je hoye. Te senor proti hi hobar mane tor hi hobe tui? Senotte Benne muiyo seyong siyen, hi hoi, Santi Mohan Babur hinade iyegan, interview gan CDFI ugure jiyen nahi hoye te. Oi. Eastern Today journalist o hotte tar mane CDFI re hi message dibar age la. Te message do satte Santi Mohan Babu je hi nam hoi, mane dole dale pijer dar no gocche udi victim uno hoda no oye gurine, hi nang hoide complain gorana dorkar noi, CDFI ore message dilode. Mui jiddur hobor pang, February jokke gondogol oye, ei Dharmapuro jaga gondogolan utti. Boro boro Changma murubbi holane siune je hono jone hi nang hoide intervene no gollak. Te Santi Mohan Chakma, Kantomoni Chakma, purona Gamburo, Dharmapuror, Part 2-r. Tara Suhas Babu loi jogajog gocchon, mo loi jogajog gocchon. Mottun Santi Mohan Babu padiye document WhatsApp-ot ejo age, balokkani document age, maps, hodayo age mor ta, te je call gocche, iye gocche. Onsur hi nang hoide 3-4 din lagatar sapta mulo hi nang hoide jogajog guri roye. Mo bade more no pele hi nang hoide Suhas Babu loi jogajog guri royon. Sei basis-e tara request-or basis-e hi nang hoide mui mone gorong Suhas Babu te se case-an jiyen file gocche NHRC-t completely se tara information-or basis-e. Te kuno te je ekku gammuro onei oi, eibabe guri hor as if te hobor no pai. Mane ottonto dukkojonok hoda. Eni gurinei do ama murubbi anaun, ama gammurun judi jonogonore, tara judi sok sese eni gurinei sok pere pere mije hoda honde oi, te jonogon bajibak hi guri? Emon hudu hoda age, jiyot nahi ei je dujiyan, je dujiyan ikkunu bortomane hi nang hoide don, siyen loi sontusto noi ei Santi Mohan Babu. Mane ekkore hanibo na ajibo gurinei siyen gurinei hoda hoi. Te je hi nang hoide document dokkani te supply gocche, iye gocche, amare Suhas Babure more. Se basis-e ei ami hi nang hoide bujei dibatte je case-an idikke, idikke, idikke. Amare convince guribatte jahate ami hi nang hoide CDFI-e case-an file gore. Te ikkunu judi, ikkunu hille jiyen hodan hoye, ottonto durbhagyojonok. Te bab belok ei je mui Dharmapuro manuchunore ekkan iye, throat, iye, hi hoi, hudung semme je jiyen nahi Santi Mohan Babu gorer, hoido no pang hat darai gorer. Actually, tumi Dharmapuro manuchune nijeyo hobor po je, hi nang hoide, tumiyo sontusto noi je border-an jani guri don. Tomar jagat 1-1.5 kilometer already uddur pijedi puri roye. Hi nang hoide, bohu jone jagayo hinyo tumi se dippun sippun. Te se hodayo hoye more san, mui do no bijung. More Santi Mohan Babuye hoye de sini. Te je ho no pai CDFI je sikke dido mager te mane dole dale se jai case gorana. Actually CDFI to hono ta ho no pi gurinei no gore. Karon CDFI olode gamburobo Santi Mohan Babu ebong onyo onyo murubbi unor hodat pele no parinei ei case-an guri piyede. Te mui mo hodan idur ai. Aro judi aro hissu janibar age ne na hobare? Janibar mane, jiyen nahi do CDFI case file gore ai. Te je Santi Mohan Babu, te je hodan hoye, victim unoi concern nei. Te victim unoi concern nei, je victim une te daily do jemen nahi victim un judi concern no thedak, Te do hono ene document ono don di no pade ekko latest update ba suaje do sini hobor no pelung do. Whereas te jen nahi hor, mui jen mone gorong, siyen do te hi hoi, already te mane hi hoi, manjor darai prai iye or. Te jen nahi CDA pai, te hobor no pai CDA pai hi gorer. Te CDA pai je jedokkan nahi gorer, te siyeni hobor no pai. Whereas te mui jen hobar sang, ama Changma leader-un olode jinganibo senanni poro against-ot Chakmagunore hoti golleyo se poro against-ot jibonot tara hoi no paribak. Tui nije dekko jabol February majot je nahi ADC bo Arunachal Today-t Chakmagunore je ekkan allegation lageye, tagol duri sil duri ecchon, je bodnaman de goda North East-ot image-o sej guri di. Ate siyot do ekkan uju hodagan no holak je ADC bo bene ei jinissan mije hoda hoye gurinei. Te proof degok, inguri ecchon gurinei, ba attack gocchon, ba tarare ei dhoronor iye gocchon. Te siyen do hono jone ekko statement no dilak, or de jen nahi Somor Jibone jen nahi hoye, Dayen Times-ot. Siyen do uju hoda hoye de do. Tumi leader-une judi press conference guri no paro de ama dhormobor manuchchunotte, ami tomare leader no manibo. Te iyen do totally alada, uncle, hodattun hoda. CDA pai do hono boundary issue-tte te hono case file no gore do. Se do Somor Jibono iyette gocche de, te iyen do alada do. Te jiyen hi nang hoide, iya, Shanti Mohone hor. Jaga protection ok ba je manuchuno ugure hi nang hoide karwai, illegally karwai gocche ADC, jini gorer hakke manuchuno no sinon je Newton bosti hi nang hoide tangsaune je complain dedon noi hakke uda ugure, hakke ida ugure. Te se jinissani do obviously victim-unor concern sara hono case file guribar do karon oyo no pare. Te ikkunu ei mui ekkan hoda hodung sembe. Jai hok, Shanti Mohan babu te BSF-ot hi nang hoide agogoto service gotto. Te voluntary lonei loi ecche, jai hok, BSF-ot mane dejor ekko paramilitary force-ot te service gocche. Mui mone gorong te onekto onyo gamburounore sele hi nang hoide sottobadi ebong sahosi ona dorkar, jehetu Bharodor ekko paramilitary force, BSF ekko bari hi nang hoide gom force. Se senne force-ot te sagori gocche manuj. Te judi mije hoda hoide oi, iyen mane dol nei hoda sangadik je hitte sei sidi mije hoda hongor mui, te Suhas babu loi jogajog no gocche guri ba mo loi jogajog no gocche guri no thai te, mottun proof age, Suhas babuttuno proof age, ta jogajogor maddhome ami bekkani ini hobor peyedi. Sekke Borun babu no elo, otoso Borun babu aneni taneni elogoi. Siyen mije hoda hobar noi. Te Sriti Shankar babure hono phone guriyo no pai. Te matro jogajogor channel lo hi nang hoide elode ei Shanti Mohan babu ekka giye gora guri te continue ei Kantamuni babu, Somar Jibon babu, ei tinjono hi nang hoide tin char jon manye onsur hi nang hoide jogajog guri elak. Suhas babu loi, mor loi. Te ei se besi bishes guri Shanti Mohan babu document padiye, document ani mo idu ejo age. Mui judi lage mo WhatsApp-ot age, ar judi lage WhatsApp-or hi nang hoide ei iye-tuno certificate loi para jai, ei jinissan. Accha. Hono dorkar nei, ei dorkar pole mai. Accha. Suhas babureyo document padiye, moreyo padiye se somoibot. Te ikkunu te je mije hoda hor, ini totally panit bur mari agana dokke, ebong Shanti Mohan babu ugure aro te sakki de ude police-o idu. Siyeno mui ekkan gom no pang. Song somare hi nang hoide amare information ani dilak. Te aro ei je hi nang hoide Somar Jibon babu je ujit hodan hone oi siyeno ugure pit. Aro hi nang hoide ulta pit badon ta ugure. Te ekko gammuro murubbiye judi sini gorede oi do, mane ottonto mane durbhagyo ama jador. Te ei je gorib manuj, amar hi nang hoide niriho manuj, adammeun ei enne gamburogune hi guri pale tuli anibak. Hintu hi nang hoide huro hebarok to ole duri hai para guri te hebakke iyuni, enne ole. Mui nije Shanti Mohanore benne mottun ta video an dine, hi nang hoide ekka gom no lage. Jehetu mui nije tar loi hoda hoyong, te mor loi nije hoda hoye, more document padiye, te senotte mui benne tinbar olo phone gocchonge, Te tinobar mo phone-an no tuli. Mui tare bujei dibatte, tui eto hi mije hoda hoi paror, tui ekko gammurogiri goror, tui tor to soba no pai, ei hodan bujei dibatte. Mui tare bobissote gurim, mui hi nang hoide ekka iye ole. Siyan do uncle, jemon dega jai. Te CDA pai je Chakma jador mane balidotte eto je ham gorer, lega legi gorer ba onyo onyo gorer. Te whereas onyo channel-une je Chakma biruddhe je ham goron, te onyo manucchuno biruddhe se ekkan hoda hoi no paribak. Hintu ama Changma leader-un olode ama Changma ugure raja. Te whereas CDA pai je eto mane ecche Katan issue, Modokkonala issue, ecche illegal census hoite, te je jedokkani jinis ei je mane hi hoi CDA pai, so far, ittur song jedokkani jinis guri elo. Te siyen do te ekdom CDA paire mane hi hoi, puro wild allegation lagar, hissu victim-unor concern nei gurinei mane ei dhoronor gore. Te onyo jadi une do singuri no lagadon do. Te ama jattune hittey? Siyot jiyen nahi Naga gaonburobo hi nang hoide interview diye. Te do ekkan allegation no lagai ama CDA pai. Na, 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 onyo jadi une noyo lagan de. Hono jone hissu no lak te hille te se para ijebe suno ijebe jini hi nang hoide, interview-t no hoi hintu DC mujunge hui. Bibinno hoda hoye aro jini nahi mane sini hona dorkar o noi. Dharmapur hulle une jara jara jiyon tara hobor pan siyen. Te ditiyoto Dharmapuro manuchunotun bijer guri so, 2 nombor ok, 1 nombor ok, 3 nombor ok, dujiyen, main dujiyen hudu elo? Jiyot nahi hi nang hoide pillar hubi don, siyen hi ajol dujiyen? Hi nang hoide manuchun sontusto oi na noi, tumi hi nang hoide verify guri sana dorkar, interview loi so, tumi adame paralettun bijer guri so. Noi, honodin 1.5-2 kilometer picchedi roye. Te Santi Mohan-e hi nang hoide sontusto de atte. Jiune hi nang hoide jiyen do forcefully guri donne ijebe hodo gele. Mui jiddur jana mote. Jonogone jodi Dharmapurot jene je tumi sothik bhabe pijer orogoi, buro uneyo hobak, gabocche uneyo hobak, jara jara hobor pan, dujiyen, main dujiyen hudu actually amar Dharmapur loi ar Newton-o dujiyen. Te tobu hi nang hoide je aro te hoi no para no jai, iyen hare baje batte iyen gotton. Hi nang hoide nijor jat bebo tore batte gotton, hi manyo hodar darai gotton, hi dalali guri batte gotton. Hitte gotton iyen, ei Santi Mohan-e hitte gorer hijeni te? Nijo manuchunore hi nang hoide bibodot pele batte gotton. Hi? Ar siyan do ar dega do jai hoi, iyen do pang pang porak porak guri hoi parir. Jehetu Changma against-ot hoda hoi paron, onyo jadi against-ot hoda hoi no paron. Te hona no sai, bekkune do sei ami santi, santi ama hayure jattun doi ami hi hoi, jonojattigun doi ami song somare, song somajje santi gurinei thedong, hona no sai. Kintu overall ejede do odhikaror hoda do. Tui je manuccho, je gaonburobo ok, je murubbibo ok, nijor jador sotto hodagan, nijor sattoan, nijor jador sattoan rage no pare, nijor ok hodagan hoi no pare. Te tahole te do gaonburogiri guribar hono dorkaro nei, murubbigiri guribar dorkaro nei, jonogone siyen babi lona dorkar. Tar hi nang hoide Dharmapuro jonogone hi nang hoide bicher iye ta ugure hi nang hoide iye, ekkan opinion hi nang hoide sristi gorana dorkar je te gaonburo thebar jukti jukto age na nei. Eto je mije hoda hoi ebong je Dharmapuro manuchunor je samuhik satto, tarar je adamor village-or samuhik satto, common interest-an, se jagan je gojidi hi nang hoide elakkoi tara hi nang hoide. Ei se siyen tahole do hi sibe murubbi ana, murubbigiri guribar moto hono joggota age tahole? Nei. Ajol hoda no hoi no parer. Te nijo ui, nijo manuchunore ole ta ekdom hi nang hoide uri uri sabi sabi hobak. Ode ekkore mui nije mollo hoda hoyon, hi nang hoide. Te aro ekkan besadon noi, recently, je nahi Somor Jibonor case-ano iye, besadon iye, are hoi, ha, mane ekkan pijor oi age, je nahi Aranjidor statement, Santi Mohanor statement, Dilip Kumaror, Udayanor je statement ecche, je mane Somor Jibone iye gocche, siyen do ekdom nindoniyo. Somaje ei jat birodhi manucchuno against-ot mane ekkan decision lena dorkar. Karon ei je hodagan na ami hobulo gurir, ama nijo jattore uri uri sabi sabi thik se hoi paribak, biruddhe hoi paribak, nijor poja barengo, hajor poja barengo mane manjo dun nigile di paribakkoi. Kintu manjo against-ot hoi no paribak. Te indi se dhoronor ei je Arunjite gelle hille Suhas Angule jen nahi Facebook Live ene jen nahi degeyegi with evidence certified copy. Te sini do hono iye nei. Te Arunjite te counter gocche gedi olode Suhase jen nahi mane lagar sini olode ekdom do mane enanye mane somajot mane toxic mane. Arunjite hotte tarar bile sedok somoy nei Suhasore mane reply guribar. Te jiyen nahi Suhas Angule Facebook Live-ot ecche. Te siyen do ekdom with evidence proof, hono ene bade mije hoda noi, certified copy. Te siyenor dega jiyede Arunjite jen nahi te ham no ali tar bile mane hi hoi, sot bile signature nei, tara statement-ani no don. Te sei ijebe te senore hi hodo saj tui mane Arunjitor bebare? Te menno salakko selle de te. Jai hok, mui Arunjito bhasonan hi nang hoide puro guri do no sunong, hintu ugure ugure sunyong. Te Suhas babu Facebook iyanot, iya, hi hoi, mui hiju hiju sunyong. Te hintu mui pach so jono statement, jini nahi part of the charge sheet now, je investigation officer bo mayor Samar Jibono against-e jiyen hi nang hoide in the Honorable Court of, hi nang hoide, Chief Judicial Magistrate First Class Changlangot jiyen file gocche goi te. Siyot ekkore lega age, stamp age, court-o stamp-o, certified to be true copy. Te amar jiyen sochorachor lawyer ijebe amiyo certified copy nigili, hintu ekdom authentic, mui stamp-o authentic mone gorong, sibe, siyen olode part of court record. CrPC under-e hi hoi di babodor guri statement loi, iyettun loi para jai. Ekkan do 161 CrPC, jon nahi Supreme Court-ot. Mui hoi dongor siyen. Under section 161 police-e jikuno jonore jodi mone goron de oi, sakki ijebe etattun information age, te police-e tara hi nang hoide summon gurinei verbally ok ba iye ok, in written summon gurinei guri police-e jikuno case-o related hono jonore jodi mone goron de etattun information age, tattun iye loi paron, sakki loi paron tare, statement loi paron. 161. Te 164 under-e magistrate-e equally same haman te hi nang hoide guri pare. Magistrate-e, judicial magistrate-e. Te senotte sei statement ani honotte sign gorana hono proyojon nei. 161 statement police-o idu, hitte police-o idu, police-o idu jikuno statement sign gorile, iye, statement dile sign gora no pore. Hitte jodi sign no dile police-e do hokke hokke loi paron. Siyen olode legal protection jahate sign no, hi nang hoide, no theleyo oi. Te ikkunu hodan olode jebabe lekkon ba police-ot lekke, honna lekke, hintu statement an jiyen dega age sochorachor on the basis of the document jodi gelo, jado gele, mone gora jai de iyen tara document. Te siyen jodi tara sojono document noi de oi, tara sojono document noi de oi, tara they can initiate legal proceeding against the policeman. Yes, yes. Sen do hoda. Retract, tara court-ot jeinei retract guri paron noi jiyen. Iyen amare iye gocchon guri. Court-ot sab tara jodi hoi no tanne, jodi hoi no tanne oi siye, police-o baje jette, iye mare iyen huye, bor mare iyen huye, Shanti Mohan iyen huye, hi nang hoide omuge iyen huye. Se tara statement buline 166 to section 161 CrPC under hi nang hoide police-o degar investigation iye officer bo kechanot. Te as a part of hi nang hoide the charge sheet, te prosecution witness ijebe tarare produce gocche oi tara statement ani. Ei te tara jodi guri no than, sotto dhormo jodi tara guri no than, Somar Jibono against-e jodi tara siyan hi nang hoide guri no than ne oi, te tahole tara statement ani hi nang hoide, na retract gotto koi, court-ot jeinei je hi nang hoide, ami no, mui no gorong iyen. This is not my statement. Affidavit file gotto koi tara. Ei senotte do, dudh ka dudh, pani ka pani hoi jebo. Te Suhas Chakma mije hoda hor, Na Santosh Changma mije dagor, na Arunjite mije dagor, udi jebo siyen bekkan proof obo. Te tara jodi guri no tan sale, so hi na hoide, tara gurile rokko hoda ni. Te siyen do ama, siyen do hono Rup Singhe no banai document, siyen Suhas Babu no banai, siyen Santosh Babu no banai. Eh? Siyen do iju court-o stamp-o age. Certified to be true. Te siyen muiyo mije hoda hoi no parim, siyen taiyo mije hoda hona dorkar noi. Kintu ei siyen do Arunjite mane hollidi bile mispropaganda felar, bile etto mije hoda hoi paregi, mane hodani mane roje roje hoi jani. Are bhai, te mui helle ta video bo senei, mui realize onotte. More do block guri diye te. Kintu mui dojora ID, dojora Facebook-ottun siyonge mane. Mo salibo page account-ottun mane singiri siyong. Te seni se ta statement ani selungi. Etto mane mije hoda holli hi hobo? Mane, iye, Arunjite ikkunu je dakkan nahi lakke, je tara holongigan, je tara samjagirigan, je dalalgirigan, je ekko pogodang guritte, siyen ore hingiri bare o siyen delidi, sette hotte helle ami comment gora docche di hi oi? Tui proof golloi court-ot. Iyen tor statement noi guri tor don tele golloi. Goda, je nahi Suhas Babu hor, ta basis-an do olode already, hi nang hoide, siyan ekkan certified copy, iju sojono statement, Somar Jibono against-e age. He? Certified to be true, ekkore stamp-o majje age. Te ami sochorachor jiun court-ot ami hi nang hoide negile do, certified copy ami degi. Oi do, mui do siyonge on the face of the record, the document is very true. Part of the, hi nang hoide, charge sheet. Te siyot hi mije hoda hobar agede siyot hono jone. Te Suhas Babu do emon hoda no hoi, jiyen hono hoide without any basis. Hoda siyan mane, ei siyan. Te do fully based on that document. Te hono proof an age. Te iye, Arunjite jodi bare bar sadi oi siyen, te proof guri deuk na, siyen noi ta statement. Police-o against-e te karbai gorokkoi. Te ebong court-ot jeinei je hi nang hoide siyen withdraw gorokkoi, iyen mor statement noi. Ei siyan do mui hobar sangotte, jehetu goda public-e amar je jat bei ma bon lok jidu Arunachalot agon, Mizoramot agon ba Tripurat agon, goda Chakmagune ei hala tarar mono dalalgiri, somjagiri jinissani hobor pebo yo. Judi babi nw paronde, mortun do ekkan guri appeal de, uncle. Mor somaj manuchunore, amar jat jidu agi ami goda Bharodot. Te ei dhoronor samjagiri gurile ami phiri phiri jong do dugot agedi do, ei dhoronor karone. Te oi do, oi do, ei samjagiri ajol hodani judi ami no hoi, icche nijo manuccho pele uri uri hi nang hoide ami rokke guri pari. Oi hi nang hoide poro manucchun noi, ami hi nang hoide, jene Santi Mohan no gollo ne, Dharmapur border an hi nang hoide 3-4 kilometer je pele elak. Mui hote tumi sotik je aro Dharmapur border an hudu elo, hudu nei, manuj sontusto, osontusto, se jinissan janibatte ole ekka Dharmapur manuchunore ekka phone gurinei guri hi nang hoide buro, jigune hobor pan puron gaonburo elak, murubbi ana guri icchon, Kantomuni babu age, Anil Kumar age, hi nang hoide, even Santi Mohanor khud ta bappo hakka Sadon, hi nang hoide, Sadon Kumar, taiyo hobo. Ei tumi hakka hi nang hoide, iyere Arun Chakma, hakka palana, attun pijedi uri so. Border an hudu elo, tara dole hobak si. Iye, hakka Ongodaran jone yo hobo. Dole dale pijedi uri so. Border an, oi na noi, jiyot don di siyen hi border, na ajol border an hudu elo, tara sontusto oi na noi. Te tobu Santi Mohan de hitte mije hoda hor te. Hare pajebatte mije hoda hor, hi nang hoide hare garebatte mije hoda hor te. Te yo do Arunjit sanye guri taro statement age. Dharmapur ekkale do ekkuri Dharmapur elo de. Te Somar Jibone judi, Somar Jibon babu judi je question an gocche, gocche de oi, je hi nang hoide organization o manuj ago, ekkana mara bajok. Aro mile ude yo hujon do, bohut buro mile, hi nang hoide porma mile bohude hodon do, o CCRCAP, hi nang hoide APCSU, hi nang hoide hi hi organization ago, bekkun ene hi nang hoide amare bajogi, bajogi. Mui do nije dikke, siyen tumiyo nije dikko. Na, sen do dega jai. Te tahole Somar Jibone hi iye do ki harap hoda hoye de. Te ta ugure jene je aro hi nang hoide sakki dedon no dichi. Ar siyen do, tui do dele do, je video banai te megela pinei de jebo urine hoye. Te siye do Changma honde de hene hingiri bangi don doi. Igun samjagirini. Te sini jat birodhi ham noi, te hi birodhi? Je manuccho nahi jadotte ham gorer, te sibe against-ot je paron tara. Whereas manjo against-ot, Nagagune je already claim gotton, siguno biruddhe je no paron tara. Sothik kan. Sothik. Hono biruddheyo noi, ekdom sothik kan. Border-an tara Dharmapuror manuchune, tara nije osontusto. Pijedi ja, hi hoi, nijo jattunore ole, nijo jat beinore ekko mada he don, poro mujunge ole okkani hoi no paron. Tai siyot hille je Eastern Today hi nang hoide nana hoda hor, pattomi hoda, sini hobar hoda hi nang hoide dorkar elo, naki hi nang hoide DC mujunge je hodani hoye. Asette de, ar nijo, ek time manye do hoda noi, muot sabi duri thebo para. Asette manje hi guri pariba? Te mane nijo manuchchune nijo jatto ugure gobon, te manje hi sonno eba, thik age? Iyen ye manuj hi murubbi guribar hono odhikar age? Te mo hoda iddur ai sale. Thik age, sale. Siyen ai, mui ekka just information lobatte tottun call gocchonge. O de, o de, o de, thik age. O de, thank you.